Vulpes et Ciconia. Vulpes olim, ad caenam Ciconiam invitavit. Ab bonitur autem nihil, nisi ius tenue, in patella, undilla, ne minimum quidem exorire possit. Contra, ipsa patellam mox lambebat. Quod ut ulciscatur vulpem mox invitavit Ciconia. Libentissime, inquitilla ad ro, nam amicis, nunquam difficilis sum, itaque, ad horam dictam Ciconiae domum, magno cursu petit, humanitatem eius laudat, caenam optime coctam esse ait. Famem sane, ut vulpes adduxerat, et carnis odore gaudebat, quam in parva frusta sectam suavissimam foreputabat, sed quo difficilius edat, opponitur vas quoddam longi colli, orisque angusti, ut ilius rostrum facile intret, huius autem os nihil agere possit. Iejuna igitur vulpecula, velut si gallina ultro ipsam cipissit, subducta cauda auribusque demissis, domum reddit,